Aloha mai kākou. Eia kekahi hōʻikeʻike no nā hopena. Ma ka puke Ka Lei Haʻaheo, kapa ʻia Stative Verbs. Mai poina nā lula, mai poina nā lula, lula ʻekahi e hoʻolohe, lula ʻekahi e hoʻolohe, lula ʻelua e ʻōlelo, ʻelua ʻōlelo, lula ʻekolu, hōʻike i ka maopopo ʻole. Inā he nīnau, hōʻike mai, leka uila mai, a leka uila mai ma laulima. ʻO ka mea mua, ʻo ia nō kēia, ka ke a i ʻole nā. Ka ke a i ʻole nā. No laila, inā hoʻokahi ʻīlio, hoʻokahi wale nō ʻīlio, ka ʻīlio. Hoʻokahi ka ʻīlio. Inā ʻelua a ʻoi, ʻelua a ʻoi ʻīlio, pehea? Maikaʻi nā ʻīlio. ʻO hoʻokahi ka ʻīlio, ʻelua a ʻoi nā ʻīlio. Maikaʻi, maikaʻi. Laila, hoʻokahi kumu, hoʻokahi kumu, ke kumu. Hoʻokahi kumu, ke kumu. Inā ʻelua a ʻoi kumu, ʻelua a ʻoi kumu, nā kumu. Hoʻokahi, ke kumu, ʻelua a ʻoi, nā kumu. Maikaʻi, maikaʻi. Hoʻokahi ʻiole, ka ʻiole. Hoʻokahi ʻiole, ka ʻiole. Inā ʻelua a ʻoi ʻiole, ʻelua a ʻoi nā ʻiole. Maikaʻi. In ʻōlelo Hawaiʻi, the thing doesn't change. In English, we put an S at the end of it. In ʻōlelo Hawaiʻi, the thing that changes is the preceding, uh, whatever this one is called. Ka ʻiole or nā ʻiole. Um, ka ʻiole, hoʻokahi, nā ʻiole, ʻelua a ʻoi, the plurals. Maikaʻi. So, thinking back to the kumu, we got ke kumu instead of ka kumu. So, what's the difference? How do we know if something gets a ke or a ka? We have this magic word, keao. If anything, if any word starts with a K, an A, an A, or O, keao, the it would be a K that precedes the word. Um, K, A, A, or O. So if we have the huaʻōlelo kelepona, pehea? Ka kelepona a i ʻole ke kelepona? Maikaʻi, ke kelepona. Um, because it is starts with a K, we have a K kelepona. Anything that doesn't start with a K, A, A, or O usually will get ka, except for exception words. Um, and those ones would usually be things that are newer um, after post-contact Hawaii. Uh, but there's very not that many of them. Um, and then if the only other thing would be if there's na telephones, na doesn't change. So kelepona, ke kelepona. A pehea, hale, ka hale, ke hale. Maikaʻi, ka hale. ʻOiai, it doesn't start with K, A, A, or O, it gets a ka. Maikaʻi. A ka puka or ke puka? Maikaʻi, ka puka. A ka kukui, ke kukui? Maikaʻi, ke kukui. Ka peni, ke peni? Maikaʻi, ka peni. A ka ahupuaʻa, ke ahupuaʻa? Maikaʻi, ke ahupuaʻa, he a. ʻO ia ka leka mua. Ke ahupuaʻa. Ka ʻokina, ke ʻokina. Maikaʻi, ka ʻokina. Um, ʻokina starts with an ʻokina. Um, if it does start with an ʻokina, even though the first kind of letter that we see is, or that we hear is the O, we don't really pronounce an ʻokina. Um, the ʻokina counts as a consonant uh, letter of its own, so it doesn't get uh, ke, ke ʻokina, uh, ka ʻokina. Maikaʻi. Ka haumāna, ke haumāna, a ʻo ia ka haumāna. Maikaʻi, maikaʻi nō. A no laila, e aʻo kākou um, i kekahi ʻano, um, he ʻano pane no pehea ʻoe. No laila, pehea kēia, uh, pehea ka ʻīlio? Pehea ka ʻīlio? So, one little trick, I don't think I explained this yet. One little trick is if you hear a question word, like pehea, how, the answer will just take the place of the question word. So pehea ka ʻīlio, pehea ka ʻīlio, wela, wela ka ʻīlio. Maikaʻi. So instead of pehea ka ʻīlio, we get wela ka ʻīlio. Oh, wela ka ʻīlio. Maikaʻi. A wela ka ʻīlio i ke aha? Wela ka ʻīlio i ke aha? Wela ka ʻīlio i ke aha? Maikaʻi. Wela ka ʻīlio i ka lā. Wela ka ʻīlio i ka lā. So, wela ka ʻīlio i ke aha? Wela ka ʻīlio i ka lā. Wela ka ʻīlio i ka lā. Uh, for these stative verbs, this i that comes after the ʻīlio is saying kind of like a because. Wela ka ʻīlio, the dog is hot, i because ka lā, the sun. Wela ka ʻīlio i ka lā. Maikaʻi, maikaʻi. Pehea nā haumāna? Pehea nā haumāna? Maikaʻi, anuanu nā haumāna. Anuanu nā haumāna. A anuanu nā haumāna i ke aha? Anuanu nā haumāna i ke aha? Maikaʻi, anuanu nā haumāna i ka makani. Ka makani. Anuanu nā haumāna i ka makani. Maikaʻi, maikaʻi. Oh, he lele koaʻe kēia. Uh, gonna practice our numbers again, our helu. Um, we're gonna learn more numbers too. But just count with me and then I will go e hōʻike mai. I'll test you guys a little bit. So, ʻekahi, ʻelua, ʻekolu, ʻehā, ʻelima, ʻeono, ʻehiku, ʻewalu, ʻeiwa, ʻumi. Just for the fun of it, let's try backwards. ʻUmi, ʻeiwa, ʻewalu, ʻehiku, ʻeono, ʻelima, ʻehā, ʻekolu, ʻelua, ʻekahi. Maikaʻi. No laila, e hōʻike mai, e hōʻike mai, ʻehiku. Maikaʻi, ʻehiku. E hōʻike mai, ʻeiwa. Maikaʻi, ʻeiwa. E hōʻike mai, ʻehā. Maikaʻi, he ʻehā. E hōʻike mai, ʻelua. Maikaʻi, ʻelua. E hōʻike mai, ʻumi. Maikaʻi, ʻumi. E hōʻike mai, ʻeono. Maikaʻi, ʻeono. E hōʻike mai, ʻelima. Maikaʻi, ʻelima. A e hōʻike mai, ʻekahi. Maikaʻi, ʻekahi. No maikaʻi. Now we'll learn how to count over 10. We have this huaʻōlelo kūmā. What we're saying is 10 and kūmā. and then whatever number you is. So 11, umi kumakahi. Umi kumakahi. Sometimes you'll hear people put another ma. So umi kumamakahi. Umi kumamakahi. They mean the same thing. The kumama gives you a half a second more to think sometimes. But there's not a huge difference in umi kumakahi and umi kumamakahi. So umi kumamakahi, umi kumamalua, umi kumamakolu, umi kumamaha, umi kumamalima, umi kumamaono, umi kumamahiku, umi kumamavalu, umi kumamaiwa, and then iwa kalua, 20. After iwa kalua, just gets easier. What you'll learn to maybe next week, kind of practice a little bit. But after 20, it kind of just starts repeating itself. Iwa kalua is the only kind of newer word, number word that you have to learn until you get to 100. But those are based off of English. So 100, haneli, 1,000, kaukani or tausani, million, miliona. So those are a little bit easier to remember. Iwa kalua is a little bit different, kind of a different word to hear. But iwa kalua, 20. Over 20, iwa kalua kumamakahi, iwa kalua kumalua, iwa kalua kumakolu, iwa kalua kumaha. And then it just keeps repeating itself till it goes up to 30. So maika'i, ho'oma'ama'a ina helu. Practice your numbers. That ho'oma'ama'a will kind of get it so that eventually you'll get really fast at numbers. If we don't practice the numbers, we'll know the numbers, but when we ask, when we're reading and we come up to a date, Kamehameha died in 1819, we don't want to switch back to English to have to read the dates. So maika'i, maika'i. So ho'oma'ama'a, he ano ho'i hope ke ia. He aha ke ia. He aha ke ia. He aha ke ia. Maika'i, he menehune ke ia. He menehune ke ia. He menehune ke ia. Ai, he menehune no ke ia. He menehune no ke ia. A, o wai kona inoa? O wai kona inoa? Maika'i, o kukui ha'a kona inoa. O kukui ha'a kona inoa. O kamehameha ke ia. Ai, a ole. O kamehameha ke ia. Ai, a ole ke ia o kamehameha. A ole ke ia o kamehameha. O kukui ha'a ke ia. Maika'i. Pehea. Pehea o kukui ha'a. O maika'i pololi. Pololi o kukui ha'a. Pololi. Pololi o ia. Hau'oli anei o kukui ha'a? Hau'oli anei o kukui ha'a? E, a ole o ia hau'oli. A ole o ia hau'oli. Pololi o kukui ha'a. Ya, a ole o ia hau'oli. A ole hau'oli o kukui ha'a. If we do get an a'ole and a pronoun in the sentence, a papani, like oya, the pronouns will always jump right after a'ole. Most of the times. It'll be a'ole oya, hau'ole. The only difference is that won't be right after a'ole was if there's a no or a ho'i. A'ole no oya hau'oli. But other than that, if there's a papani, Usually goes after the ʻaʻole. Um, so ʻaʻole au hauʻoli, ʻaʻole ʻoe hauʻoli, ʻaʻole kākou hauʻoli. And anything else goes at, goes um, kind of regular, the regular way we learned it. ʻAʻole hauʻoli ʻo Kukuihaʻa. Maikaʻi. ʻOno, ʻono ʻo Kukuihaʻa i ke aha? ʻOno ʻo Kukuihaʻa i ke aha? Maikaʻi. ʻOno ʻo ia i ka maiʻa a me ka ʻōpae. ʻOno ʻo Kukuihaʻa i ka maiʻa a me ka ʻōpae. A ʻono ka menehune i ka maiʻa a me ka ʻōpae. Maikaʻi. ʻOno ʻo wai i ka maiʻa a me ka ʻōpae? Maikaʻi. ʻOno ʻo Kukuihaʻa i ka maiʻa a me ka ʻōpae. A no laila, pehea ʻoe i kēia lā? Pehea ʻoe i kēia lā? Kaumaha ʻoe i kēia lā? Pōloli ʻoe i kēia lā, pōloli, e like me Kukuihaʻa. Māluhiluhi ʻoe i kēia lā, a huhū ʻoe i kēia lā, a makaʻu ʻoe i kēia lā, a ʻōmaʻimaʻi i kēia lā, hauʻoli i kēia lā, akamai, akamai i kēia lā, a i kēia lā, hauʻoli, hauʻoli au i kēia lā. So, pehea ʻoe i kēia lā? ʻO ia, maikaʻi, maikaʻi. Inā he nīnau kā kekahi, a hoʻomaopopo mai, e nīnau mai, hoʻouna i kekahi leka uila, if you have any questions, um, you can always contact me through Laulima, um, and I can answer your questions. But mahalo i kēia hui ʻana, a hui hou.